Qhov nej pom no ces yog nab pas na thiab nab xiub, lub hau ntsuab ntsuab na, thiab cov black soy sauce, cov pearl soy sauce na, thiab kuv tsis nco qab rau oyster sauce rau hauv ko lawm ces rau oyster sauce thiab na, thiab mushroom powder thiab cov galanga thiab star tej ntawd thiab cinnamon stick tej ntawd na, rau rau hauv es kom tsw qab tej ntawd na, khiav cov kom nws tua cov ntxhiab tsw, tsw npuas tej ntawd na. Ok, ces muab hliv rau hauv kom tas ces mam li muab tsi ne pressure cooker xwb mas ces ua pressure cooker tas ces mam coj los hlais hlais li nej pom kuv ib pliag no kuv muab los hlais ntawd xwb ces coj los, tab sis mas yog ua ntau ces tsum rau pressure cooker thaj tsam li 1 xuab moos tawm os thiaj li muag os. Thaj tsam li 1 xuab moos 15 nas this tej ntawd na, rau qhov nws ntau ntau li no ces tau rau kom ntau nte zog. Ces mam coj los hlais li no xwb mas, ok. Ces mam li rau zaub tej ntawd, muab cov kua soup tom cov tsi ne nqaij pas tas pressure cooker no coj los ces mam muab ib co kua, ib qho kua coj los tso no ces mam muab cov zaub hau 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 kom ib nyuag muag zog tej ntawd. Ces cov no ces yog zaub ntse los yog zaub tsib na. Nej tsum muab cov zaub tsib no zawv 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 dej na, rau qhov nws dawb dawb ntsev na. Ces mam coj los ua nej cov, muab nej xiav zaub cov mov set up li no ces mam muab zaub rau xwb ces noj xwb tiag.